Jamjuri dokké dugala. Sé Arunachal border débo, sokké olop Arunachal, ékon olop Assam, ngolu andi arapé gíyé. Kumríksudung, lodé tharopé, bokana teyubé, silo ngolu andi ara dung, andi akan atak budung, kamrok kam. Jihetu ngolukké yayo ké dodgang, dodgang do pobar pun manapé lek duk do, kamrok kam ké lagidung, bila silo ngolu andi ara gídung. Sé, andi ké bu gari nai pagir tai basa lagidung, odokké Jamjuri dolu sok kinno pé, ano pé ngolum gíbola gítak, jihetu ngolu nokol barang kinbang, gotike so upang ngolu tul taya ta bulu. Ara tala, nala dung, barsala. Odokké, so ngolukké target prai 4000 kopé, 4000 kila ko kandam lagiyé. Édém nargel gupanama silo. Monomoha poribek, odokké sok kamnat ko, adi kagbo jiri, sibit ko, apíngém léngkanpé, odokké ngoluk sé siloké program sé hukolome gíbala dopé, apíngé aya bilangka. Gídung, gídung. Gítíla dung, adi arang lambé. Kinma rat koi gapaya song. So, kamrok kam, atkap gídak, dotka lagapé. Kamrok kam lagapé kosto padak. Amumang, adi ara so. Odokké sé adi ukum, arík lok adi ukum. Upak so ngolu gíla gíla. Prai itu ko gíla teman kai? 3 kilometer ho gíang gíla jerai podung. Sé, akan na sé mumang, pura kosto koribo lagibo. Adi lambé, adi barpaya. Karon tiya so gari duga lamang. Jamjuri dolu lo kinno pé ngolukké sé adi ara gíbodak, karon kosto dak gom, ngoluk yayo tatu dodga dém ngolu. Porompora mote korim, heikarone ngolu kamrung kum damal gídak, hoitu aru édíko gípai song kinma da. Supak lo adi ara sopé 3 kilometer gítak bong, odokké supak sé adi lok arík ukum dung, so arík ukum supak jerai la dung, odokké supak ngolu agbai jam. Gídak bong. Gídak bong. Panaran supak gídak bong. Panaran supak gídak bong, odokké hokké katil lulangka, sokké tulu taya topé barsa payé. Tol taya topé barsang gela, kan nat gela, doi bam payeku, aru odokké du gelen payeku. So, aji namara kiga du bong. Angkira kalu du bong. Upak. Sokké gala. Agak lambala gíbom nyebong. Adi é, sebel jiri é. পাহাৰ বগাই বগাই, বামে আপোনাৰ অনিদিম নহয়। পাহাৰ বগাই বগাই ngolu kamrok kam আনিবলৈ গৈ আছো। Ani gísa bomdak bo. Video. Doke kopak dogumang dim alang sai. Doke kopak dogumang sibur sing pargumang. Doke kopak dok. Dil dé. Asol adi hupang pariye. Sama barsa parak. Katpalangkula gargara le bong le debo. Bole jiri ke puiye. Sama barsa parak. So, kam dém natgela, dobong kunam dé kiman sombhob hobo. Édém Bhogobane jane aru. Adi odol he barkimang sampa. Dupa ka. Kau su dupa kango. Adi taya barsang kolo bole gadak. Sékam solang hidi kosto padak. Pobot dotgarak pobar apodem kamrung gi mayam nampé kosto gídung. So ngolu kosto ha success hobo langém appíng aya bilangka. So, ngolukké phul jaru, sém kotgera ngolu phul jaru banabo pare. Bole kagba, nala dung. Akke tulu barsang amdak. Tayate. Tulu, tayate barsang amdak. Adi arang ara so kamrok kam lang bargolung silo. Mumang, mumang, kam nanam sé. Pajan gap to dung nam. Singkere embe tangkada. Pira hol posin. Bole gídak ko tani. Ilingo ngabo. So, sémpé lédung nalambé. Supak dagla dung sémpé. So, pahar to ke bari lang ko ke so bomnyi lang tillang ko upak, ketia. 2000 ko liya bai. Ekam séna? 2000 ongko idoné. 2000 ongko imang. 3000 ké okkam ngolukké bomdangko gídakkubo supak, pura dintu pahar bogai aru, pa ghuri ahisu aru. Okkam bomdang gídakkubo, kaibí tani no uya jomdangko gídakku. এনে সৰু দেখিছে কাইমে। মই অকলে 2000 কিলো লৈ গৈ আছে। এটা এটা দুই। Finally ngoluk silo Jamju so okkam naramtobo, ngoluk prai 3000, 2500 man hobo, ngoluk okkam naramtobo, ngoluk supak gílendungkubo. Jamju dolung anopé sohojogot buluk ayang kukki silo ngolu boyanok na lamtom gíto émdaggom boyanok na lamtom gídaggom sin ngolu ngoluk target dém fill up to, dém fill up sin nopol gídakku. Ngoluk Jamju dolung anopé lopé sin sin sanglukdung, sémpé lakoda rukula rukupé. Iyate dulangka langka émna. Jamju dolung so adi gígela, tora tu gígela gídakkubo. Bye bye, appíngém bye bye. Oke, silok video sé sabi dagan. Appíngé comment ké bilangka.